Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia, e faapena ona faatalofa atu Samoa i lenei itula, ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia, o fea lava se mea o lo o e maua mai foi i lenei faasalalauga, ia, viia le Atua, faamanuia le Atua i lau faafogafogaaga foi i lenei vaega o le aso, ia, po o lenei foi itula, ia, po o lenei foi vaega o le afiafi. Ia, viia le Alii. Ah, ia, ua faasolosolo na te lagona ua toeitiiti ta le itula e 11 i le afiafi o le aso Toonai lenei ia te i matou i nei Melbourne i Ausetalia. Mea foi o lo o faapena ona alu atu ai foi lenei live stream. Ia ua na o se faamalosi puupuu foi lava. Ia, e viia le Atua, ia, te lagona, ia, si o tatou aga muamua i luma o le Atua i se tatalo. Ia, e viia le Alii. Ah, tatou ifo ma tatalo. Tama e, faafetai tele mo lenei avanoa matagofie ua matou maua ona o oe lo matou Atua. Faamaualalo o matou loto ia te oe o le aso matou faaletonu Tama, faamagalo mai lau afio faamolemole. Lord e le gata ai foi lea, e faafetai mo lenei avanoa matagofie Tama, o le a faapena ona maua ai foi se faamalosiau, faatafea i le manuia o lau afio. Ma tuu atu mea uma ia te oe, siitia ia te oe, galueaiina i le mana o lau afio faamolemole. Lau faauuga mana i luga ia i matou uma, tatala le matou faalogo ia te oe, galue i ai oe Agaga Paia, suluia e le malamalama, oe Keriso Iesu. Tama faamanuia le faalogologo o ou tagata, e gata i lea o i matou uma o lau meafaigaluega foi e faatauvaa, e tuuina atu lea ma siitia ia te oe. Fai e oe mea silisili lo matou Atua, o a foi ni galuega tuu i lalo o Satani, rebuke e oe Keriso Iesu. Tama o le tatalo lea e tuuina atu ia te oe, siitia ia te oe, e ala atu ia te oe Keriso Iesu. Amene, amene, amene ma amene. Ia viia le Alii. Ah, ia ou te lagona ia ua fai sina umi ia o lea faatoa maua foi se avanoa e faapena ona oo mai foi i luga o lenei foi live stream ia po o luga foi o le Facebook. Ia e viia le Atua. Ah, ia e faapena ona toe faatalofa faafeiloai atu ai ia te outou uma lava. Faatalofa atu i paaga o le Christ Crucified Ministries. Praise the Lord. I follow us. Ia viia le Atua. Me le gata ai foi lea, ia o le faatalofa atu ai foi i auauna a le Atua o lo o faapena ona latou faafalelemalu po o lo o faafaletuluia ona o le talaina o le finagalo o le Atua. Praise God. O le auauna na faapena ona totofi e le Atua ma faaseevaeina e le Atua. O lo o faapena ona vaivai taumafai i le faimea faalogo i le galue o le Agaga Paia o le Alii. Praise God. Ia Tama. E viia le Alii. Ah, ia e le gata ai foi lea, ia o le faatalofa atu ai foi i so o se tasi, ia o le faatalofa atu ai foi i si o matou ministry. E viia Tama. Ia, ou te lagona ia ona o lo o alo ia si o tatou atunuu foi i lana tapuaiga. Ia, auā foi le faagatama o lo o sauni atu ai foi ia ia tama ma alo fanau foi o si o tatou atunuu. Ia, viia Tama. Ah. Ia, ou te lagona, ia, e matagofie lava. Ia, o le tagata ia o le Alii e le o le fai atu o se isi tulaga. Ia, e viia Tama, ua na o se toe taulogologo o se faamanatu ia te oe le tagata o le Alii po o oe le atalii o le afafine o le Atua. Praise God. E ese ma le matagofie, e le afaina le tapuaiga o lo o faapena ona tapuai ai. Ia e ese ma le matagofie ina ia faapena ona viia Tama i mea uma tatou te faia. Praise God. O le a ou faitauina ia sina mau mai le Afioga Paia a le Atua, ia e faapena ona piiama agai ai ia le faamalosi foi i lenei itula. Ah. E maua mai le tusi lea o le muamua Korinito lona mataupu e 10. Ia, o lau faitauina mai ia le fuaiupu e 31, ia ona faasolo mai ai laia lea i lalo. Fai mai lona faitauina, o lenei, pe tou te aai pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava ia viia ai le Atua. Aua le avea outou ma e tautevateva ai Iutaia po Eleni po le Ekalesia a le Atua. Faapei o au nei foi, ou te faafiafia atu i tagata uma i mea uma lava. O lo o lē sailia e au soʻu lava lelei, a o le toatele ina ia faaolaina ai i latou. Viia Tama, o le faamalosiʻauga a le aposetolo o Paulo, a, na faapena ona taulogologoina ma tuuina atu i le Ekalesia i Korinito. E le gata foi la i lea o lo o faapena ona galueaiina e le Agaga o le Atua, o le feau o lo o faapena ona au mai ia te oe ma au i lenei itula po o lenei aso, po o le a lava le vaega o le aso, le taimi o lo o e maua mai lenei faasalalauga. Oh. Praise God. A e toe tagatagai nei foi ma e toe tilotilo Samoa ia i le po se lilo ia i le lalolagi atoa o lo o faapena ona agiagia ai foi le tagavai o si o tatou atunuu. Ah. Ae ou te manao ia te oe ia e toe tepa i le tagavai lea a Samoa, le fua o lo o faapena ona e mitamita ai, e le gata i lea o lo o faapena ona faalelea solo i lea itu, toe faalelea atu agai i o. Ah. E le gata ua faapena ona teuteuina ai luga o taavale, oo foi i totonu o alaalafaga, i totonu o maota ma laoa. E viia tama, na o lea, o le toatele o nisi o i tatou, o alo ma fanau i tatou, e le malamalama i le uiga o le tagavai a Samoa. Nisi o i tatou, o lo o faapena ona lausilafia. A o le mea ua tupu i le toatele o i tatou, ua galo ia te i tatou le mafuaaga le ona pipii le tagavai na Samoa. Lea la e faapena ona toe faatepa. E le faapea la e aoaia e Laupua ia Tamafaiga, e le e le o le itu lena. A ina ia toe faatepa oe Samoa i le taimi e faapena ona faagiagia i luga lau tagavai, na e toe tilotilo laia le fetu e lima o lo o faapena ona pipii ai. A. O le ata vaaia lena o faailoga foi ia na faapena ona faailogaina ai ia le manua ia o Keriso Iesu. Ae le na o le pauga, e le na o le lima. A o le uiga ia o le faamatalaga, e peiseai o lo o faapena ona oto mai ona vaega na i fetu e lima. E i ai le talitonuga o le toatele e fai mai o le Southern Cross o lo o faapena ona pipii ai i luga i ina. Ia ae peitai ane, ae toe alu ifo i le usuina o le kanavai a Samoa, ia o lo o faapena ona toe manino ma taoto i le itu lena. A. Na toe tilotilo laia le lanumoana, o le lanumoana o lo o faapena ona atagia mai ai ua suluia Samoa i le talalelei. Praise God. Ona e toe tagatagai laia le lanu mumu o lo o i ai, o le lanu mumu o lo o i ai, o le toto masaa na, po o le toto maligi na o tuaa, aua le tuatoatasi o Samoa. Aua ne i galo ia te oe Samoa lau tagavai i le taimi e faapena ona faagiagia i luga ma faalealea i luga. Ia faapena ona e tepa taulai ma e toe tomanatu o ai le gafua ai ona tutoatasi Samoa. Praise God. Ia faia mea uma lava ina ia faapena ona viia ai le Atua. O oe foi le tagata o le Alii, o oe foi le auauna a le Atua, o oe foi le afine o le Atua. Ia e manatua lau o lo o faapena ona e migoi ai kou i. Afai o lo o i totonu o parades faapenei ma mea o lo o faapena ona ia taulamua oe i mea e viia ai le Alii. Faatafe le manuia o le Atua. Pei foi o le faamanatu o le upu o le Alii i lenei afiafi. Ia avea oe ma le faapena ona kafe atu ai ia le faaolataga a le Atua, ia laveaiina ai se agaga o lo o faapena ona le iloa i totonu o le mafutaga lena. Ae aua ne i avea oe le tagata o le Alii po o le tagata faaolaina ma le faapena ona taulamua le amio valea, pe faapena ona taukevakeva ai ia le feseetai solo ai mea uma. A, viia le Alii. Toe o le faafetai lea ia Tama, o le toe fagu ma le faamanatu ia te oe ma au, e ese ma le taua. Na o le Atua na te silafia o ai e malo a taeao pe a pule alofa le Alii. A o oe ma au tagata o le Alii, ne i te i ua mafuli taua i i, ae galo ia taua Iesu Keriso. Ia, ou te lagona o taeao ega foi pe a pule alofa Tama, ia o le a gaogao ai foi totonu o falesa. A, o i le gata ai foi i lena, ia o le a fai kulimoe ai foi ia le auaunaga ia i luma o le Atua. Ia e ese ma le taua ia te i tatou, e le faapea o le fai atu o le taufaaleaga i lau tapuaiga Samoa i tama fanau foi o le atunuu. Leai, a ina ia faapena ona muamua le Atua i mea uma tatou te faia. Ia tama, pei o le mea o lo o faapena ona faamalosiau mai foi le Afioga Paia a le Alii mai pe tatou te aai pe tatou te feinu, le a lava se tasi mea tatou te faia. Do it for the glory of God. Ia tama, o le faafetai le Alii, o lo o faapena ona maua pea e tatou le manava i totonu ma le manava i fafo. Ne i te i ua mafuli tatou i le itu lea, na tatou mimika laia le i le itu o le tino, ae galo ia tatou e i ai le mea la e faamaga mai tua. O te toe faamanatu ia te oe Samoa, le atunuu pele, E mogi le Malo o le Atua, e mogi foi Seoli. So, e i ai la le taimi e alu ai fisaga o mea faapenei, a o le mea lea e faapena ona toe fafagu ia te oe ma au, ina ia faapena ona iloa e oe le tagata o le Atua lau tu e te tu ai. Faatafe le manuia o le Atua. E le faapea la ua tatou fai atu i le itu lea leaga o tatou lea tatou te i le itu o le tino ae le taitaia tatou e le tino. E faapena ona taitaiina i tatou e le agaga o le Atua. O fea la le mea e faapena ona aga ana i ai le atalii o le Atua ma le afafine o le Atua? Bear in mind, o le faasusulu lea o le malamalama o Keriso Iesu. Ia avea oe ma le faapena ona taulamua le faatafeina lea o le manuia o le Alii. Share le faaolataga a le Alii. Talanoa i nisi uso, nisi tuafafine Samoa, ma faapena ona faatafe i ai le manuia. Ia e le o le tama foi lele fai atu e taulamua ia te oe lou tietie i luga o taavale, taulamua ia te oe lou faaumuumu, taulamua ia te oe le malovale, ae galo ia oe o oe o le tagata faaolaina. Ah. So e viia tama. A o le faafetai la i le Atua, o le taulogologo, o le faamanatu ia te oe ma au, a le atalii ma le afafine o le Atua. E le gata foi i lea, ia silasila e fai ea sole se ma, ma, ma pokopoko ane i lalo o se mea ma fai ni viiga i le Alii. Ah. Ia ae moni ai, leaga e tatou toe foi e le Afioga Paia a le Atua. Ia, e alofa lava le lalolagi i le lalolagi, ia e mimita foi lava le lalolagi i le lalolagi. Ia o oe le tagata o le Alii, ma au le tagata o le Alii, ia iloa e taua, ua vavae eseina mai taua mai lenei lalolagi. Praise God. E le toe amio ai taua e pei o amioga a le lalolagi. Ae faaeaea taua, kepa taula'i taua i le Alii. Avea i taua, ma le faapena ona tafe ai le manogi o le ola. A, viia Tama. Ia, o se faamalosiga mo oe ma au. Faamanatu, taulogologo ia te i tatou. E le gata ia i lea, ina ia faapena ona sao le motive e tulei ai mea uma. E le gata i ina e faapena ona galueaiina i le agaga o le Atua. Ia e le gata ai foi i lea, ia e le moe lava le feau. O le alofa o le Alii. Ia, tatou salamo manu o maua le avanoa. Praise the Lord. Leaga ne i te i ua e talitali i le afa o le tasi ea po o le afa o le tolu, lea e te alaala ai e faatalitali le taimi o taaloga, ia e uma aega, pe faafuasei ai lou fatuiga ae te le i salamo. Leaga ua toatele foi i latou e faapena ona fai le tapuaiga, ia ae to faafuasei ai lava le manava. A, ia a o le faafetai i le Alii, o lea lava e taulogologo le feau a le Atua. Ia e faapena ona timata ia le upega ma faapena, koe kepa taulai ma koe vaavaai, ia, ina ia faapena ona maua so tatou ai i le Malo a le Atua. A, ia tama. Ia, a o lenei itula, ia e faamanuia tele le Atua i lau faiga malologa. A, na o le fautuaga foi ia i le fanau a le Alii, po o le fanau a le Atua. A, se tautuana faamolemole, a, le alausu i o i le, le fale o le Alii e faapena ona, praise God, faatafe le manuia o le Atua. A, ne i te i foi ua e alaala i lenei afiafi po o lenei vaveao, alu le pakipaki e tiususu, ae oo atu i le taimi e usu ai le viiga a le Atua taeao, na e te taukulimoe, a, ia ae viia le Atua. O lo o faapena ona toe taulogologo le Afioga Paia a le Alii, fai mai, O lenei, pe tou te aai, pe tou te inu, po o se tasi mea tou te faia, ia outou faia mea uma lava, ia viia ai le Atua. Praise the Lord. Ia, viia tama, lea la e matagofie, le a le mea o lo o faapena ona saunoa mai ai ia, ia Sam and Lisa Tanielu, a, pe malo le toa pe leai, a ia viia le Atua i mea uma. Ne i te i foi la ua faiaina le toa Samoa, ia ona le toe tilotilo foi la ia le i lau fua ona e faalealea. A, pei ona ou fai atu ma le faamanatu, na o lou toe kepa taula'i a i le tagavai a Samoa, ma e toe vaavaai, aua ne i galo ia te oe, fetu e lima na i ai, o le lanumoana ma le lanumumu, e i ai lona mafuaaga e alai na pipii ai i luga i ina. A, ia e le gata la i lea, a ia faapena ona, o le tagavai e pito sili ona faaagiagia, o le faaagiagia le tagavai o le manumalo o Keriso Iesu lea. Praise the Almighty God. Viia le Alii. A, ia ese lava le matagofie. Ia viia tama. Ia o kākou, ia. Faia mea uma ia viia le Alii. Po o le manumalo, po o le le malo. E viia tama. A, ne i te i foi ua faiina kākou, ia, na e faauu ai foi la i le mea e faamisamisa. Ia, ae leai. Sala maua manu a maua le avanoa. Praise the Lord. Ia, ae faamanuia tele Samoa le atunuu pele. A i toega foi o lenei aso, ia le gata ai foi lea, ia, o le sauni atu ai foi i le faiga tapuaiga a taeao pe a pule alofa le Atua, faamanuia le Atua, ia, ia te outou foi ua faapena ona totofi foi, ia, aua foi le auaunaga i totonu o le fale o le Atua, ia, toe faamanatu le mea o lo o faapena ona taulogologo ai le aposetolo ia Timoteo, ia, e faapena ona, ia, ia e manatua lau amio i le fale o le Atua. Fai mai o le Ekalesia lea a le Atua Soifua, a o le poutu ma le lagolago foi lea o le upu moni. Praise the Lord. Ia tama, ia o lenei itula, ia, faamanuia le Atua i le faiga malologa, ia faamanuia foi le Atua i nisi o outou o lo o feagai ma galuega. Ia e le gata ai foi lea, ia afai o la e ke parade solo i luga o le auala i lenei taimi, ia o e maua lenei faasalalauga afai o na e ke malo vave, ia na o le Koe faamaulalo o lou loto ma e koe valaau i le Alii, ia salamo malie ifo ai ina. Ah, ma tamā faamagalo mai foi sia sese o lou atalii po o lou afafine, ia na koe faaeaea lea o lou, ia ma e koe tago i le sakau, koe amo le sakau, ia ma koe folau i le Alii, ia ma faapena ona tau valaau. Alofa Iesu ia te oe Samoa. Ah, ia a tau ai ai a oe i ala i ina, ia e viia le Atua na e tau ai oe i ala ona o le finagalo o le Alii. Ia ae afai e tau ai oe i ala ona o lou malovale, ia, Samoa le atunuu pele, ia, o le Salamoa manu o maua le avanoa. Ia, viia tama. Ia, viia le Alii, ia, faamanuia tele le Atua. Tama e faafetai tele mo lenei avanoa matagofie. A ua faapena foi ona Lord, faatafeai le manuia o oe lo matou Atua. Faamanuia lau afio lo matou Tama ia i latou uma o maua foi lenei faasalalauga, a ia foi le viiga ma faatumauina ia te oe. Lord, e tatalo mo si o matou atunuu pele o Samoa, ina ia lagonaina ia le faamaulalo foi o latou loto liuliu ia te oe lo matou Atua. Ia Salamo, taitoatasi le Alii e, le gata ai foi lea ia galueaiina le mana o lau afio. Lord, faamanuia i lou nuu o Isavaelu ona o tupuga, faamanuia i vaiaai o au mau ai lau fanau. Viia oe lo matou Atua i le gata ai foi lea, o atunuu o lo o au mau ai lau fanau lo matou Atua. Ia oe faavavau tama e faafetai tele, i le gata ai foi lea, ia o nisi foi o lo o feagai ma galuega, ia faamanuia oe lo matou Atua. Nisi o lo o faapena ona sauni atu i faiga malologa, ia malutiaina i ao mafanafana o lau afio. Faafetai tele tama, ona o oe Keriso Iesu e ala atu ai lenei tatalo. Amene, amene, amene ma amene. Ia viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te oe, a ia te outou uma lava, ia i le gata ai foi lea, ia o lau tapuaiga foi Samoa le atunuu pele. Ia, praise the Lord. Ia faamanuia le Atua, a ia lenei itula, ia la faapena ona tatou taumavae. Ia, viia le Alii, faia mea uma lava ina ia faapena ona viia ai lo tatou Atua, ona o le suafa o Iesu Keriso. Amene, amene, amene ma amene. Ia alofa tele atu mo outou, and God bless.